Выҫӑллӑ тутӑллӑ, нушаллӑ пурӑннӑ пулин те нихӑҫан та пуҫа усман. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Кӗҫӗн Ямаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Красноармейскинче пурӑнакан Елена Маркелова тыл ветеранӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче халӑхпа пӗрле окоп чавнӑ, вӑрман каснӑ, уй-хирте вӑй хунӑ. Мирлӗ пурнӑҫра та ырми-канми ӗҫленӗ. Нумай пулмасть тыл ветеранӗ 100 ҫул тултарнӑ. Вӑрӑм ӗмӗр вӑрттӑнлӑхне вӑл пирӗн пултарулӑх ушкӑнне уҫса пачӗ. Ҫамрӑк чухне шӑпи ӑнӑҫсӑр тесе шутланӑ пулсан, халӗ хӑйне чи телейли, тет пӗр ӗмӗр хыҫа хӑварнӑ кинеми. Тӗрӗссипе, Елена Ефимовна пинне тӑхӑрҫӗр ҫирӗм иккӗмӗшӗнчи ҫурла уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Анчах тепӗр ҫула каҫсан тин, кӑрлачӑн вуннӑмӗшӗнче, вӑл ҫут тӗнчене килни пирки документра палӑртнӑ. Кинеми ҫулӗсене кура мар ҫивӗч ӑс-тӑнлӑ. Елена Ефимовна хӑйӗн пӗтӗм пурнӑҫне астӑвать. Шкулта виҫӗ класс кӑна вӗренме май килнӗ ун. Йывӑр чирлекен амӑшне пӑхнӑ, кил хуҫалӑхра ӗҫленӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ял халӑхӗпе пӗрле Сӑр хӗрне окоп чавма ҫӳренӗ. Ҫанталӑкӗ сивӗ, ури чӗркуҫҫине тӑн илет. Ҫыхаппӑр тухтӑрсемпе чӗркуҫҫисене тӑн илет тесе. Шӑтӑкне тарӑн чамаласа та. Урисем мӗн чӑтнӑ шечӗ, ҫӑпатасам пайӗлет. Мӗнле типӗтсе сырса тӑхӑнса кайнӑ-ши? Ури аллисене кам чӑтнӑ-ши, мӗнле чӑтнӑ-ши? Елена Ефимовна шӑн ҫӗре катма кайсан нумаях та вӑхӑт иртмен амӑшӗ вилнӗ. Юлашки ҫула та ӑна ӑсатаймарӑм, тет хурланса. Апи вилнине те курман эп. Апи калан ялта пытарнӑ, ял хӗрарӑмсем анчах тет. Калатчӗ хама, Сана чӗнмен мӗркевсен тетчӗҫ мана. Сана пуҫтан мӗн нушта кӑтартса пупетне кичен тесе. Иккун шӑтӑк чавса тетяпе пытарма хӗрарӑмсам. Арҫынсам ҫук тет. Пӗр старик пакскер юлнӑ та ҫала шапа илсе кайса иккӗрен апия пытарма. Выҫӑллӑ-тутӑллӑ пурӑннӑ, чирленӗ, 100 ҫул тултарасса ӗненмен, тет кинеми. Выҫӑпа аптӑранӑран вилнӗ выльӑх-чӗрлӗх ашне ҫинине те пытармасть вӑл. Пӗр кун та ахаль ларман ун чухне. Хӑр тӑлӑх тӑрса юлсан кӳршисем патӗнче хӳтлӗх тупнӑ. Вӗсене кинеми ырӑпа кӑна аса илет. Пилӗк ҫул вӑрман каснӑ ҫӗрте ӗҫленӗ, нушаллӑ пурнӑҫ пулнӑ, тет. Лашисене те пӑхмалла, урисене типӗтмелле, хырме те хырме ҫини ҫикаланӑ пулинччӗ. 500 грамм ҫӑкӑр параҫ пире. Хӗле кӑшман шӳрпе, яшка. Пурӑннӑ. Елена Ефимовна Совет Союзӗн Геройӗпе Федот Орловпа пӗр урамра ӳснӗ. Кинеми летчик уйра самолетпа анса ларнине астӑвать. Вӑл вӑхӑтра халӑх хирте навус тӑкнӑ. Анса ларчӗ, халӑх тӗлӗнсех тӗлӗнсе карчӗҫ. Тӗлӗнмелле пулчӗ вӑл ачаран, этем пулчӗ. Вара ватӑрах стариксене, ну ытла ватӑрах пулман-ха ӗнтӗ, самолетта лартса ӳстерчӗ ялта, ҫӳлте. Ӳстерсе хӑварчӗ кӑтартса. Вот. Ҫапла пулсан. Хальте куҫунча сӑвап. Пирӗн хӑваратчӗҫ те амӑшпеле. Ҫаравран чӗрет-чӗрет. Ҫапла япӑх пурнӑҫ лайӑх пулман вӗсенче выльӑх япӑхрах ҫинчӗҫ ҫавах ҫавах ҫын пулчӗҫ. Этем пулчӗҫ, ялта ятла ачасем пулчӗҫ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Елена Ефимовна фронтран таврӑннӑ салтакпа Иван Даниловичпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Кил-ҫурт хӑпартнӑ, пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсем ҫемйисемпе ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнаҫҫӗ. Йӑх ӳссе пынипе хӗпӗртет кинеми. 16 мӑнукӗн 26 ачипе савӑнать вӑл. Нумаях пулмасть кӗҫӗн мӑнукӗсен йышӗнче тата икӗ ача ҫуралнӑ. Ҫапла ачасем ыр пурнӑҫпа ҫитӗнтереймерӗм, ҫапах ҫын пулчӗҫ. Йӑкӑл-якӑл ҫӳремерӗҫ, ял култармарӗҫ, ыр ятпах качча карӗҫ. Икӗ ульте лайӑх вӗренсе усал ятпа пурӑнмарӗҫ. Ӑна хирӗҫ эпир чӗнсе курман пӗрре те нихҫан та. Тем пек. Хӑй те юратать пире. Хамӑр та ӑшшӑнах пӑхатпӑр. Уйрӑмах мӑнуксем килеҫҫӗ те, Горькинчен мӑнук килет ман теме. Унпа юнашар ларса вӑл чун каниччен калаҫтарать ӑна. Ун калаҫас килет. Питӗ калаҫасшӑн. Паян кинеми тивӗҫлӗ канури Мария хӗрӗ патӗнче пурӑнать. Нумаях пулмасть куҫне операци тунӑ. Халь Елена Ефимовна телевизорпа кӑтартакан ҫӗнӗ хыпарсемпе паллашать, радио итлет. Кашни кун урамра уҫӑлса ҫӳрет. Ачасем лайӑх пӑхнӑран ҫӗрҫула ҫитрӗм, тет вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.